Ҫак шӑматкун Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗсен кунне халалланӑ уяв пулать. Унта журналистика тата издательство ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсене тата унта вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва тухнисене саламлӗҫ. Пурне те Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче кӗтеҫҫӗ. Мероприяти 11 сехетре пуҫланать. Малалла сире ҫитес вӑхӑтра вӑя кӗрекен саккунсем ҫинчен каласа парӑпӑр. Вӗсемпе Гарант компани паллаштарать. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫемье ҫавӑрас шухӑшлисен кӑҫалтан сахалтарах чӑрманмалла пулӗ. Электронлӑ мелпе заявлени панӑ чухне тӑратмалли документсем сахалланаҫҫӗ. Малтан патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлӗхлӗ порталӗпе усӑ курса заявлени парсан паспортӑн уйрӑлни пирки кӑтартакан свидетельствӑн кописене тӑратмалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне ЗАГСа килсен чӑннисене кӑтартмалла. Малашне электронлӑ мелпе пӗрлешесси пирки заявлени тӑратсан ЗАГСа пырсан мӗнле документсене кӑтартасси пирки кӑна палӑртса ҫырмалла. Ку ҫултан чирлесен туяннӑ эмелшӗн тӳленин пӗр пайне каялла тавӑрма пулать. Малтан ҫынсем правительство йышӑннӑ списока лекнӗ эмелсене хӑйсен укҫипе туянсан тӳлеве каялла тавӑрма пултарнӑ пулсан, халӗ унта кӗмен тухтӑр ҫырса панӑ эмел туянсан уйрӑм ҫын тупӑшӗ ҫине хуракан налукран социаллӑ вычет тума май пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла, эмелсен хакӗ 120 пин тенкӗрен ытла пулмалла мар. Сывалас тесе ытларах кӑларса хурсан палӑртнӑ хисепрен иртсе кайнине каялла тавӑрма ҫук. Мӗншӗн тесен налук вычечӗн чи пысӑк хисепӗ 15 пин те 600 тенкӗпе танлашать. Ача садне ҫӳрекенсем тӗлӗшпе те улшӑну пур. Пӗртӑвансенчен асли ӑҫта ҫӳрет, кӗҫӗннине те ҫавӑнтах йышӑнмалла. Кун пирки ҫемье кодексӗнче тата вӗрентӳ ҫинчен саккунра улшӑнусем кӗртнӗ те. Пӗлтӗрхи раштавӑн 13-мӗшӗнчен вӑя кӗнӗ ку улшӑну ача садне тата пуҫламӑш классене ҫӳрекенсене пырса тивет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗртӑвансен пӗр ҫемьере тата пӗр вырӑнта пурӑнмалла. Унсӑр пуҫне патшалӑхӑн вӗрентӳ ҫурчӗсенче ҫеҫ ҫакна шута илӗҫ. Тӑватӑ ураллӑ туссен хуҫисем малашне кӑштах чӑрманмалла пулӗ. Хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан йытӑсене кӑҫалтан урамра ҫӑварлӑхсӑр тата чӗлпӗрсӗр уҫӑлтарса ҫӳреме юрамасть. Ҫак анчӑксем хӑйсен хуҫин территорийӗнче ҫеҫ ирӗккӗн чупма пултараҫҫӗ. Анчах та унта та ют ҫынсем валли асӑрхаттарса ҫырни пулмалла. Хӑрушлӑх кӑларса тӑратакан йытӑсен шутне малтанласа 69 ӑрат кӗнӗ. Анчах та кӑшт вӑхӑт иртсен Америка бульдогне, бультерьера, нимӗҫ овчаркине, нимӗҫ догне, ротвейлера тата ыттисене унтан кӑларса 12 ҫеҫ хӑварнӑ.